Tripurani bwsarok twmaswkhe tongmabano borok uansukma phela Kaitorno de sak nangya. Haini de swraimung bano. Kaitorno de sak nangya. Haini de swraimung banangla. Chabani ora, tongmani ora, haikhe bachangma ma khona. Satung bwsago, atwi bwsago, seleng khatiwi bama tongna. Ani takhurok, ani bukhurok, borok bai yapri korona. হয়েছে। Thank you. 2nd June, je Timothy Hangkoroi joto district o, entire district o chwng tala rwna mani chwng oro tala rwna phaikha. Hai phano chini mo final solution ya. Chini final solution wngnai jephru Government of Tripura je chini oroni district ni DM no oroni transfer khaiwi tai entire district o DM phano post bono marwglak hwnwi chini je dabi tongmani abo tabuk jora chini Government of Tripura solution. Aboni bagwi chwng agi bo sajak, jodi no mo tini ni bisingo kuno solution phaiya hwnkhe entire district o effect nai hwnwi abo wngnani chances tabuk tini aro Gumoti simi wngkha, tabuk entire district o wngnani chances tongo. Abo tini sarini bisingo no tini chini joto senior leaders, chini respected honorable representatives rok bai chwng achugwi abo final decision ni norok press meet ni bisingtwi And chini kwbangma lukurok saimani, baksa confuse tongmani je tini oro sajak thangmani da paikha. No, abo paiya koi. Until and unless Honorable Chief Minister Doctor Manik Saha bo oboni twiwi o Gumoti district ni DM no oro transfer khaima bai simiya, bono DM post ni totally nori rohya sa abo simi tini simi tongya. Haino hai teisa remind khai sanani muchungo. Thangnai corona somoyo Shailesh Kumar Yadav Chini corona jorao chini public rokno rules violate khai wngnai bono baphuru bo DM tongmani. Bono thangwi jaga choba khaimani bisingtwi bono without any protest, kuno protest khaiwi bo tabuk aphuru bono DM post norwi rwjak, bo tabuk director post o tongmani. And o DM bo haino mo sudu aboni simi thai ba khlaijak, mo chini bubagra, chini mwkhang, chini bubagra simi ya, representatives no bo sak nai yangmani bagwi bono hai DM no chini future o nangya, chini society o nangya, and bono chini, chini future o omo hai DM no as a DM wngwi chwng nungnani muchungya, abo chini demand tongwi. Tini no tala khe khulukjaknai da? Ang saimaya chwng to, chini chwng tala rwkha, tala rwwi chwng agini chabi khita rwkha, bo tamo khuluk tamo chwng saimaya. Abo bong bepar. Chini rwthai bari chwng tala rwi. With duita chain, I hope nongni media focus wngno wngkhana. Duita chain, with tala chwng rijak, abo borok tamo khuluk, abo bong bepar. Chwng doctor chabi khuluk. Lukurok expect khaima teibo bwskangni salo, jeta neta chini samani strike ba road blockade bo khainai. Tobo haya. 100%, 100% nuknai. Abono ang saka, until and unless o DM no transfer khaiya sak chini choba tongnai, but not for indefinite period of time. Chwng indefinite ya. Hoite tini wngkha, na broken wngnai, tai dui tin ni pore wngnai, time bound manner ma rwnai hai se. Jodi no Honorable Chief Minister bo saka, 5 din bising no nai 5 din, 5 din daily andolon tongnai. Chances tongo, abo mai ang painai, bono Government of Tripura, khoroksa DM ni tei aswk headache nanani muchung ya hwnkhe, amai DM no noroni wngthung. And bo bwswk tei aswk important wngkha ba, je entire lukurok ni pressure bisi ba, nake khoroksa DM ni bai bisi important. And tumungno oro bo Government of Tripura and Honorable, Special Honorable Chief Minister bono twi wngwi tong hwnkhe, chwng uansuknai, chwng bwkhao chwng abono chongwi nangnai je bo chwng bai politics thwngwi tongmani chwng abono uansuknai. And politics thwngnani bagwi ya jora lukurokno bo nwng bujinani. Tabuk swk jora kuno Tripura government ni wngwi kuno message de phaikha? Tabuk swk jora kuno phaiya kho, kuno phaiya, chwng naisingwi tongo. Tini ni bisingo wngya hwnkhe tobo moji wngthung, moji wngya, wngya wngkha hwnkhe to kaham kok. Chwng khwna tei kuno khaiya, kintu wngya hwnkhe tini sarigo chwng wngwi bo wngya bo chwng tini chini joto senior representative bai chwng achugwi chwng tini obo decision nanai bwskango tamo wngnai. Tala khanani bagwi to salbrwi je jora nakha, salbrwini hati basa wngwi thangkha tini bai, tini je tala rimani. Hinkhe tabuk le norok taisa movement achukna lama kasana hinkhe norok kono jora khajak rok tongo? Jora tabuk khajak chwng tini, na, tini jora tini chwng jora khajak. Just tini decision nanai, tini sari decision nanai. Nani khot khata khainai khaiya. Tini sari kono pura full final decision nanai. Karon chwng wngkha, chini party wngkha, kaisa rules and regulation guidelines ni choliwo, abo kebo khoroksa ni decision bai choliya. Jotono kok salai. Hambai.